everybody, today I'm going to read an Arabic book, عالم الألوان. توجد الألوان في كل المكان. هذا التفاح أحمر وهذا أخضر. هذه الفراولة حمراء. وهذه السماء زرقاء. هذه الحمامة بيضاء. وهذه القطة سوداء. هذا القط رمادي. كم أحب عالم الألوان. Now I'll translate. World of colors. This world is full of colors. Place is full of colors. This apple is red, and this is green. This strawberry is also red, and this sky is blue. This dove is white, and this cat is black. This cat is gray. Oh, how I love the world of colors. Bye, thanks for watching. Don't forget to subscribe. What's fun?